Үтүө киһинэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Маҥнай биэриэбит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Улуустарга дьон-сэргэ муус ылар кэмэ Хаҥалас улууһугар Өктөм олохтоохторо төрүт үгэстэн эмиэ туораабаттар. Бүлүү улууһун Чернышевскай нэһилиэгэр сэттэ оҕолоох Михайловтар дьиэ кэргэҥҥэ үрүҥ илгэ үрүлүйэр. Сүөһүлээх астаах ыал быйылгы кыстыкка этэҥҥэ киирдилэр. Таһырдьа сыыйа тымныйан, олох очуругар оҕустаран аһыы утахха умньаммыт дьон социальнай өҥөнөн хааччыйыы киинин тирэх диэн салаатын булаллар. Оҥоһуу өй сахалыы тылынан саҥарар айыы сирэ чат-бот көҥүллүк төрүт тылынан саҥарар уонна толкуйдуур. Сунтаарга Саха СССР түөлбэтин олохтоохторо түмсэн соҕотох ийэҕэ күүс-көмө буоллулар. Дьокуускай Аллара Бэстээх хайысханан Хивуһунан айан сыаната 5000 солкуобайга тэҥнэспитэ, онуоха тарыып үрдээһинэ өрүһү туоруурга икки суудун айанныырыттан төрүөттэннэ. Ол курдук пассажирдар маҥнай Хивуска олороллор, ол кэннэ айан ортотугар аэробакка көһөллөр. Ону таһынан быыһык кэмҥэ техникэни көрүү-истии уустугуруута тарыып индексациятын өссө биир төрүөтүнэн буолар диэн таһааччылар бэлиэтииллэр. Оттон транспорт миниистирэ этэринэн, сотору кэминэн айан сыаната түһүөхтээх. Билигин Сахабыт сиригэр улуустарыгар дьон үгэс быһыытынан кыһын-сайын иһэр муустарын ылан үрэхтэр, күөллэр кытыыларыгар кыстаатылар. Хаҥалас улууһугар Өктөм олохтоохторо төрүт үгэстэн эмиэ туораабаттар. Уйбаан Уйгуров кэпсиир. Тыа сирин олохтоохторо түбүктэрэ билигин үгүс. Итинтэн саамай улахан суолталаахтара муус ылыыта. Өктөм нэһилиэгэ улууспут биир саамай улахан нэһилиэктэриттэн биирдэстэрэ. Ылааҥы сылаас күн Өктөмҥө дьон-сэргэ муус ыла сылдьаллар, кыһыҥҥыга хаһааналлар. Кыра эрдэхпиттэн була оҕо сылдьан олох муус ылан кыһын аайы маннык муус ылан бытаттар ууланан олордохпут дии. Вот. Оннотон туох баа буолла муус уута ыраас киһи доруобуйата үчүгэй. Сыл аайы биир ылабыт. Бириэмэтэ кэллэ даҕаны мууска таххабыт диэбит. Төрүт үгэспит буолла биһи. Былыр-былыргаттан муус уутун иһэн уулаан олордохпут дии. Чардааттарыгар муустарын уруккулуу анньыннан бастакы эрээттэн саҕалаан суоллаан баран, үөһэттэн охсон бысталаан иһэллэр, көһөҥө муустарын баҕыырынан соһон таһааран кытылга үтэн илдьэллэр. Очуоттаах сынньалаҥҥа олорор Егор Александров өр сыллаах тохтобул кэнниттэн саҥа муус ыла сылдьар. Элбэхтэ ыллахпыт мууһут көрөр Ол манна кэлэн бу бастакы лааҕыным манна. 35 сыл буолла буола муус ылбатаҕым. Урут оттон муус баала то бырааһынньык курдук буолар этэ. Билигин манна то киһи аҕыйах курдук. Тыын араас тугу бары боруобалаан кэлин дружба эҥин буолан урут анньыынан, луобунан боруобалуохалаах тугунан соһон биэрэллэр буолар этэ. Муус ровно халыҥа ровно сөпкө халыҥ да буотах, чараас да буотах дэгинтик. Халлаан сылаас буолан үлэлииллэригэр олус табыгастаах күн буолла. Мантан кэлэр күннэргэ ханна да күһүҥҥү каникул кэмигэр аҕалар уолаттарынан муус ылытыгар түһүнүөхтэрэ. Нэһилиэктэргэ муус ылытыгар субуотунньуктар буолуохтара, үтүө аахсыйалар ыытыллыахтара, күрэхтэр тэриллиэхтэрэ. Уйбаан Уйгурап, Сүөдэр Тараап, Саха телевидениета, Хаҥалас улууһа. Бүлүү улууһугар сүөһүлээх-астаах дьон этэҥҥэ кыстыкка киирдилэр. Ол курдук Чернышевскай нэһилиэгин олохтооҕо Александр Михайлов быйылгы дьылга алта ыанар ынаҕы тэҥэ тарбыйахтары кыстатыаҕа. Сүрбэччэ сыллааҕыта тутуу эргэ хотоҥҥо быйыл алтыгынньыгы тэҥэ тарбыйахтар бары тэҥинэн кыстыахтара. Хотон эргэ, кыараҕас, ол да буоллар тып-тап курдук, көрүү-истии үчүгэй буолан сэнэхтик турар. Ити курдук Чинэкэ олохтооҕо Александр Михайлов хотон муҥунан хоругар муостааҕы хотуулаахтык холбооттоон өбүгэ төрүт дьарыгын салҕыыр. Бу хайа муунһааҕыбаан былыргылыы хин киһини хылатара. Аныгылыы тыһыбаммак гына улахан оҕус хотон туттубут киһи. Э уонна кыараан, уонна тимирэн ырааттаҕа дии. Дьэ киһини өйдүөхпүттэн сүөһүлээхпит. Уруккаттан дьонум эмиэ сүөһүлээхтэр этэ, бэйэм эмиэ оттон ону батан сүөһүлээхпин билигин. А үүппүтүн эринэ сатабыт. Эринэммит, оттон арыылаан хаһааныахтаахпыт бэйэбитигэр. Билигин ол арыы сыанатыйан ыараан. Михайловтар сэттэ оҕолоох дьиэ кэргэн, онуоха урукку өттүгэр ыччаттар төрөппүттэрин кытта тэҥҥэ сылдьыһан сайын устата илиинэн оттуур буоллахтарына, билигин сынньалаҥ. Ол курдук икки сыллааҕыта элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн тыраахтар ылыытыгар социальнай хантыраак баттаспыт, быйыл кэлэн пирестиир ылынан кылгас кэм иһигэр кыстыыр отторун бэлэмнээбиттэр. Ото бэйэм баһаарынай чааска үлэлиибин. Бу иллэҥ кэммэр диэбит курдук рихтовканан дьарыгырабын, эбии дохуот киллэринэн. Бокуойданным даҕаны иһин дьон тиэхиньикэ аҕалар, оҥоттороллор. Уонна манна нэһилиэккэ ити чистая вода диэн бутилированнай уу таһабын оҥорон. Администрация туох биэртэ оборудование, онно үлэлиибин. Хайдаргыр ааҥҥа киирсиэхпин баҕарталыыбын даҕаны ити кыаллыбат да буоллар. Эрэл кыыма баар, граҥҥа киирсэн фермер буолбут киһи. Александр Михайлов төбөх саанын элбэтэргэ, хаһаайыстыбаны кэҥэтэргэ, салгыы сайыннарарга сыал-сорук туруоран быйылгы кыстыкка этэҥҥэ үктэннэ. Онтон элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн аҕата туох да эбилигэ суох сибиэһэй бэйэ аһылыгынан, үүтүнэн, этинэн-сүөгэйинэн дьиэ кэргэммин хааччыйдарбын диэн санаалаах бүгүҥҥү кэпсээнин түмүктээтэ. Александра Хабытчарова, Бүлүү улуһа. Таатта улууһун Уус Тааттатааҕы амбулаторияҕа 17 киһи үлэлиир коллективка уопуттаах, идэлэригэр бэриниилээх үлэһиттэри сэргэ эдэр исписэлиистэр эмиэ бааллар. Балыыһа дьиэтэ 1975 аҕыс сыллардааҕы буолан коллектив нэһилиэнньэ саҥа балыыһа тутуллара буоллар диэн баҕа санаалаах. Коллективы үһүс сылын Уус Таатталар бэйэлэрин уоллара Иркутскайга уонна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка билии ылбыт Владимир Кривых салайар. Балыыһа түөрт сытар уонна биир күнүскү куойкалаах, хааччыллыылара үчүгэй, арай ыарахан ыарыһахтары тиэйэргэ-таһарга табыгастаах массыына баара буоллар дииллэр. Биир тыһыынча киһи нэһилиэнньэлээххэ маннык-маннык диэн перечнин барыта көрүллэр. Ол барыта баар курдук. Уонна отон тутаах боппуруоспут, конечно, массыына этэ. Мясной бар. Гынан баран фермер. Холобура экстренный иин кэлэ буоллаҕа дии ыарыһах. Кэллэҕинэ биһиги дьэ бүтэр иин концентрата иин холбонуон иһин наада һэ. Вольтун көтөҕөр. Холобура концентратор үлэлииригэр уонна хытан айанныыр. Нетранспортабельный дьоннору холобура идэ бүтэр эмиэ кыһалҕа. Ыту кэлтэн кэтэһээччибит скорая холобура. Ага, бүтүн сөп. Тоннукка тиийэлик пока. Саҥа эдэр үлэһиттэри салалта коллектив ытыс үрдүгэр түһэрэн ылар, толору хааччыллыылаах уопсай дьиэҕэ олордор. Иллэрээ сыл акушер Анетта Попова кэлбит буоллаҕына, Алданнааҕы колледжы бүтэрбит Ольга Миновская быйыл атырдьах ыйыттан биэлсэринэн үлэтин саҕалаабыт. Приемҥа олорорун таһынан ыҥырыыларга эмиэ сылдьар Ольга Александровна эмчит идэтигэр бэйэбин буллум диэн санаатын үллэстэр. Скорее всего, северная хартапна уже кэлбитэ. Бастакы икки сыл мин хаддары бәрі хаттагары тохтаагары деп Антон уже киһи практикаҕа дьэн анаатах буллаҕына балыга үлэли үлэли эме ацырбаға анаатах алданга эме балыга үллээбитим хэп итини реанимацияга практикаланан каян хох гындар эппет билер гынахтаага өтүм хаддар оччолорго уже кэлбит инник туох. Аха, үллэхтаапым. Это все-таки мое диэн ынырты бағаран туран үөрэммитим, ынырты бағаран туран үлэлии кэпитим. Бу курдук кыһалҕалаах дьоҥҥо күн-ый буолар идэлээх Уус Таатта эмчиттэрэ ыарыһахтарын көрө-истэ, кыһамньылаах сыһыаннарынан, киэҥ билиилэринэн быыһыы-абырыы хаалаллар. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Таһырдьа сыыйа тымныйан, олох очуругар оҕустаран аһыы утахха умньаммыт дьон социальнай өҥөнөн хааччыйыы киинин тирэх диэн салаатын булаллар. Үлэһиттэр биэс араас көрүҥүнэн сыл саҕаланыаҕыттан тыһыынчаттан тахса киһиэхэ өйөбүл буоллулар. Бу туһунан кэлэр сюжекка. Барар сирэ баҕана үүтэ, кэлэр сирэ кэлии үүтэ буолбут дьоҥҥо тирэх социальнай салаа күн-ый дурда-хахха диир оруннаах аһыы утахтан буорайбыт дьону төгүрүк суукка хайа да чааһыгар киллэрэллэр, тута доруобуйаларын көрөллөр, анализ ылаллар, утуйар орону, ыраас таҥаһы-сабы биэрэллэр, күҥҥэ үстэ аһаталлар. Аҕыс койка миэстэҕэ бүгүҥҥү туругунан 719 киһи дьиэтэ-уота суох 355 ыарахан балаһыанньаҕа түбэспит дьоҥҥо көмө оҥордубут. Олох дьэбэрэтигэр түһэ сыспыттар күннээҕи режим бэрээдэк диэни төрүт умуннахтара, ону психологтар аа-дьуо холкутук сэһэргэһэн, сүбэлээн сырдыкка тардаллар. Чувствую растерянность перед трудностями. Бывает такое? Иногда бывает тогда один балл. Социальнай салааҕа биир докумуона суох турар бэйэлэрэ кэлэллэр быйыл 60-тан тахса киһиэхэ пааспарын уонна социальнай сибидиэтэлистибэлэрин сөргүппүттэр, 12 киһи пенсияҕа тахсарыгар көмөлөспүттэр, уонтан тахса кыамматы, кырдьаҕаһы интернат дьиэлэргэ олохтообуттар. Биһиэхэ Леший диэн неизвестный киһи кэлэ бара сылдьар. Киниэхэ свидетельство о рождении оҥордубут. Ол кэнниттэн вид на жительство билин бара сылдьар. Вид на жительство ыллаҕына инвалидность оҥоробут. Ол кэнниттэн уже дом интернакка киллэриэхпит. Тугу эмэ хамсаннахха күн-дьыл биллибэккэ элэҥниир Айталина технолог идэлээх уонна эдэриттэн иистэнэр эбит. Ону хата бырахпакка массыынанан тигэр, ол быыһыгар баайар. Собоҕо сылдьар уолаттарга биэс-алта паара наскы баайан ыыппытым. Тобуттан көрөбүн. Шерстяной былаана тардар, ол иһин полушерстяной атылыһаммын, бэйэм хаттыбын атылыһаммын дьоҥҥо баайабын. Уруйдуубун, биллэрии уруйабын. Киһи дьылҕата хатыламмат ыйаахтаах буоллаҕа 70 саастаах Маркел Сафронов дэгиттэр дьоҕурдаах кэрэ дорҕоону көтүтэн мелодия айар ураннык уһанан норуот маастара диэн үрдүк ааттаах. Сэргэлэри оҥорон юбилейдарга манна куоракка мен оҥортообутум. Кыһынын туус дэйбиир быһаах. Туһалаах дьарык үлэ куһаҕан дьаллыктан өрүһүйэр ыам ыйыттан ыла сүүрбэччэ хаххалыыр сиэккэни өрөн баайан байыастарга ыыппыттар. Өҥүн талан наардатылаан баайабыт тус-туспа. Барытын бииргэ буолбатах. Сэриигэ сылдьар уолаттарга баҕарыам этэ тыыннаах эрэ эргилинниннэр. Күн сырдыгар талаһар үтүөнү ыраланар буоллахха, олох оборчотуттан оронуохха сөп тирэх социальнай салааҕа ону өйдөтөргө күн ахсын сыралаһаллар. Екатерина Мосова, Иван Сорокоумов, Дьокуускай. Саха сирэ дьоруойдар дойдулара 25 финалиһа бэйэлэрин үлэлэрин отчуоттаатылар. Курсааннар муниципальнай тэриллии дьаһалталарыгар стажировканы ааһан, олохтоох бэйэни салайыныы ымпыгын-чымпыгын үөрэппиттэрэ. Үһүс түһүмэх хааны өрөспүүбүлүкэ бөдөҥ тэрилтэлэригэр стажировкаланы ааһыахтара. Ол иһигэр «Алроса», «Сахатранснефтегаз», ГУП ЖКХ компанияларыгар. Бэйэбит проекттардаахпыт, проект защиталыахтаахпыт, новые подходы при проведении поисково-спасательной работы диэн проекттаахпын мин. Бу манна реализациятыгар булан бу бэйэм наставникпын кытта Садовников Дмитрий Дмитриевичтыын үрдээн хүбэлэһэммит, билигин буола Министерство инновацийын сылдьаммын, холобур эмиэ министр кыттара кэпсэтэн, бу база данных программированиетын боппуруостарыгар эмиэ үлэ ыытан эрэбит. Онон тинник өттүөр ити курдук хамсааһыннар баран эрэллэр. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет байыаннай үөрэтэр киинигэр «Солдат запаса» диэн байыаннай бэлэмнэниигэ күһүҥҥү хомуур саҕаланна. Манна бакалавриат уонна специалитет устудьуоннара киириэхтэрин сөп. Онуоха байыаннай уонна медицинскэй хамыыһыйаны ааһыахтаахтар итиэннэ психологическай сүүмэрдээһин кэннэ физическэй бэлэмнэрин көрдөрүөхтээхтэр. Сүүмэрдээһин икки хайысханан барар, саппаас сержана уонна саллаата. Военный учебный центры үөрэнэн бүтэрбит оҕолор университеты бүтэрдэхтэринэ, то есть высшее образование ыллахтарына, кинилэргэ үөрэммит программаларынан эбэтэр сержант, эбэтэр рядовой воинское звание бэриллэр, билет военный билеттарын илиилэригэр ылаллар, уонна ити уолаттар запаска көһөрөллөллөр. Срочная службаны армия улуспалаабакка эрэ. Оттон университеппыт устудьуон ыалын ахсаанынан Уһук Илиҥҥэ бастакы турар. Күн бүгүн манна үөрэҕи кытта дьиэ кэргэнин, оҕо иитиитин ханыылыы тутар алта сүүстэн тахса устудьуон уһуйуллар. Онон кинилэр олорор уопсайдарыгар кырачааннары сайыннарар, дьарыктыыр анал былаһаакканы арыйдылар. Онуоха бу хоско оборудованиен мебель ыларга Росмолодежь тэрийбит күрэҕин грана төһүү буолла. Биһиги улаанан бүгүн «Моя семья мой ЗФУ» диэн проекпытын реализациятыгар сылдьабыт. Бэһэ фестивальбыт открытиеда буолбут, онно бүгүн оттон бу для студенттар, оҕолоох студенттар, эдэр специалистар оҕолорун кэлэн манна оҕолорун кытары оонньууллар сирдэрин арыйан эрэбит. Онон бу биир проекпыт буолар. Уопсайа биһи быйыл алта проект реализациялыахтаахпыт. Ол алта проекттан биирдэстэрэ буолар. Ол иһиттэн бу проекттарбыт барыта Росмолодежь, федеральное агентство Росмолодежь поддержкатынан грант биэрбитинэн оҥоһуллааччылар. Сунтаарга Саха СССР түөлбэтин олохтоохторо түмсэн, соҕотох ийэҕэ көмө оҥордулар. Кыыс бэйэтэ эмиэ кыаҕынан сөхтөрөр, гарааһын бэйэтэ туттан, кыстыкка бэлэмнэнэр. Дьахтар күүһэ диэн сүрдээх. Ол тыыннаах холобура Татьяна Дьяконова. Дьэ ол курдук кини бу хайын муостатын бэйэтэ уларытан, игирэтин аҥарынаан гараж туттан, аны кыстыкка кииригэ материала тиийбэтэҕэр түөлбэ олохтоохторо кэлэн көмөлөһөн, харайын тутан биэрдилэр. Татьяна Дьяконова үс оҕолоох соҕотох ийэ. Саҥа дьиэлэрэ тымныы буолан, бу аһайын муостатын бэйэтэ уларытта. Өссө дьиэ таһын бүрүү үлэтин кыайа тутта. Ол кэннэ сэндвич панелинэн гарааһын туттан, билигин автомат аанын оҥоро сылдьар. Маай хагалыны таһагалаап ото бассан панель бинен хакастаабытым мигин оны полубрус буна ме хакастаабытым били өр бабы бутеген хакастамып болон Онто июнь хаҕылыны хаҕылаабыт. Барыстай иһин таҥыыта барта били кинигэлээх болан. Түл болохтоохтору холу көмөлөһөбүт да диэбиттэрэ төһө хоһуйдуҥ. Ата соһуйан махтана. Кыысчаан сайын устата бэйэтэ кутугунайын үлэлии сылдьарын түөлбэ олохтоохторо көрөн көмөлөһөргө ханаммыттар. Ол курдук материал тиийбэтин көмө оҥорон харайын хубуотунньук тэрийэн тутан биэрбиттэр. Таня Дьяконова бэйэтэ сип панелинэн маннык гараж туттубут эбит, он харайа хаалан турар эбит. Наһаа кыс хаар ортото буолан эрэр диэтэ, ону Аркадий Шөбатик этте. Эр дьону түмүгүтүй уонна хитерин кэбиһиэххэйиҥ диэтэ. Хаста киһи көмөлөһүөх буолла. Ол же неделяҕа Андрей Васильев бэйэтэ материалын тиэйэн аҕалла. Өссө онтон тас өттүгэр ол буолар күнүгэр аҕыс дьээдьэ кэллэ уонна өссө түөрт чүөчэ кэллэ. Харайын түргэн баатык тутан, опилкатын кутан, өссө потолок тэлгэмэтэн тэлгээн, түргэн тутан кэбистилэр. Саха АССР 100 сыла түөлбэ олохтоохторо бары олус түмсүүлээхтэр. Хас биирдии дьоро күнү бииргэ бэлиэтииллэр, үлэҕэ, үөрүүгэ бииргэлэр. Соторутааҕыта ийэ күнүгэр Таня кыһалҕатын истэн көмө буолбуттара да ону көрдөрөр. Хаамай чугас олоро ыала Андрей Васильев чөмчүүк тутуу тэрилтэтин халайааччыта. Кыыска маһынан, профлиһынан көмө буолла. Аттыбыт ыарытын эдэр оҕотох кыыс элбэх оҕолоох кыыс тутта сылдьарын көрөммүт атайын бары түмсэммит эдэр дьоннор көмөлөһүөххэ диэн биир үбэннэн таҕыстахпыт дьонтон бары. Наһаа үчүгэй маннык кып-кыччы көрүҥнээх киһи бу. Күүһэ уо хүрүкэтиэн диибин онно ханаа күүһэ буоллаа дьэ холобур. Таня урукку кэмҥэ тиэх үлэһитинэн оҕолорун иитэн, аһатан олорбут буоллаҕына, билигин фельдшер үөрэҕэр үөрэнэр, балыыһаҕа үлэлиир. Ити курдук соҕотох ийэ хайдах курдук кыахтааҕын, күүстээҕин билэн-көрөн сөҕөбүт эрэ. Тускуана Горохова, Кабельян Ардамир Сергеев, Сунтаар. Оҥоһуу өй сахалыы тылынан саҥарар, айыы сирэ, чат-бот көҥүллүк төрүт тылынан саҥарар уонна толкуйдуур. Хайа баҕар эйгэ үлэһитигэр солбуллубат көмөлөһөөччү буолар бырайыак туһунан Камила Михайлова кэпсиир. Саха тыла сыыппара эйгэтигэр туруга бөҕөргүүр, аныгы кэм сайдыытын чыпчаала искусственнай интеллект, ол эбэтэр оҥоһуу өй төрүт тылынан көҥүллүк кэпсэтэн саҕалаата. Айыы сирэ чат-бот ханнык баҕарар тылынан суруллубут тиэкиһи сахалыыга тылбаастыыр, ону тэҥэ кылгас хоһооннортон саҕалаан олоҥхону кытта айан суруйар. Төрөөбүт тыл ыарахан буолуохтаах, төрөөбүт тыл бэһиэлэй буолуохтаах, төрөөбүт тыл чэпчэки буолуохтаах, төрөөбүт тыл доступнай буолуохтаах. Нууччалыы эттэххинэ, ол ону биһиги этэммит, бу билигин мин көрөрбүнэн төрөөбүт төрүт тылбыт ренессанса кэллэ диэн көрөбүн. Билигин бот өҥөтүн сүүһүнэн тыһыынча киһи күннээҕи олоҕор туттар уонна туһанааччы ахсаана күннэтэ үксүү турар. Бырайыак сүрүн сыала-соруга саха тылын, культуратын, историятын харыстааһын уонна сыыппара эйгэтигэр сайыннарыы буолар. Тарҕанан, тарҕанан, тарҕанан билигин номнуо хас төрдүс саха туһанна. Көрөбүт, төрөөбүт тылбытыгар улахан тапталы, дьон эҕэрдэ тылын суруйтарар, дьон үлэтигэр туһанар, үөрэнээччилэр туһаналлар. Оҥоһуу үлэтигэр хас күн ахсын тупсарыы үлэтэ бара турар, билигин оскуола оҕолоро күһүҥҥү каникулга сынньана сылдьар кэмнэригэр кинилэргэ уонна төрөппүттэригэр аналлаах саҥа сүүрээн үлэҕэ киирдэ. Мантан ыла чат-бот харахтанна. Айыы сирэ оҥоһуу өй оскуола оҕолоругар дьиэ үлэни оҥорорго көмөлөһөр. Холобур, саха тылын учебнигын ылабыт уонна бу манна оҥоһуу өйгө ханнык баҕар сорудаҕыламмыт хаартыскаҕа түһэрин ыытабыт, оччотугар оҥоһуу өй сорудаҕы быһаарыылаах эппиэтин тута ыытар. Оҥоһуу өй араас эйгэ үлэһиттэригэр көмө буолар. Бэл диэтэр музыка оҥоруутунан дьарыктанар дьон эмиэ бу чат-боту туттуохтарын сөп. Оҥоһуу өй ырыа ис хоһоонун толору быһааран биэрэр, ырыа тылларын сыымайдыыр. Та ырыа тылбытын суруйар кыыс нуучча. Ол нуучча кыыс суруйбута кэнниттэн хахалыыга, таһааттарга туттабыт. Текст айа олорон эмиэ оттон туох көрдүүбүт? Рифма. Хаһаана кэтэспэтэх, хаһаана хайаабатах, истибэтэх тылларбытын эмиэ булаттаан биэрэр. Айыы сирэ чат бот үлэлээбит аҕыйах ый буолла эрээри дьоҥҥо-сэргэҕэ киэҥник тарҕанна. Саха тылын, культуратын харыстыырга уонна киэҥ эйгэҕэ көҕүлүүргэ анаммыт оҥоһуу өй сотору кэминэн хас биирдиибит солбуллубат көмөлөһөөччүтэ буолуоҕа. Камила Михайлова, Дьулустан Иннокентьев, Дьокуускай. Саха сирин олохтоохторо опера уонна балет искусствотын Чайковскай фест бэстибээлгэ көрөр, кэрэхсиир чиэскэ тигистилэр. Ол чэрчитинэн култуура миниистирэ, бэстибээл тэрийээччилэрэ итиэннэ Маринка уонна Большой тыйаатырдар солистара кыттыылаах пресс-конференция буолла. Көрсүһүүгэ академическай муусука сайдыытын, эдэр талааннары өйөөһүнү ырытыстылар, оттон бэстибээл иитинэн айар киэһэлэр, маастар-кылаастар ыытылыннылар уонна «Щелкунчик» испиктээкил турда. Сахабыт сиригэр суолтата олус үрдүк дии саныыбын. Улахан тоҕо диэтэргит биһиги бу опера уонна балеппыт театра аан дойдуга үрдүк таһымҥа аан дойдутааҕы музыканнар нууччалыы эттэххэ сообществоларыгар тэбис тэҥҥэ үктэнэрин туһугар үрдүк таһымҥа тахсарбытыгар биһиги бу фестивальбыт оруола сүрүн. Уонна бу биһиги кэлии ыҥырыылаах ыалдьыттарбыт кинилэр сыанабылларынан кырдьык кинилэри кытта тэбис-тэҥҥэ үктэнэн иһэрбит биһиэхэ ол үөрүүлээх сонун. Саха норуотун этно-музыката сайдар национальнай үҥкүү тыйаатырыгар кып-кылыһахха, кырыымпаҕа оонньууга уһуйаллар. Аныгы үйэҕэ саха национальнай инструменыгар оонньуу сайдар, тэнийэр, ыччат ортотугар биһирэнэр буолла. Күн бүгүн маастар-кылааска өрөспүүбүлүкэ араас муннугуттан түөрт киһи дьарыктанар. Онуоха манна ким баҕалаах кэлиэн сөп. Уопсайа уонча сыл устата 1500 киһи кып-кылыһахха, кырыымпаҕа оонньуурга үөрэммит. Бу күннэргэ үс күн иһигэр элбэх баа киһи кэлэн үөрэннэ. Чордунча киһи араас улуустар хаптыбыт. Ол курдук Кэбээйиттэн, Бүлүүттэн, Сунтаартан, Намтан, Мэҥэттэн араас улуустар кэлэн үөрэннилэр. Оннуттан араас били группанан үөрэтэбит. Ол аата биһи саҕалааччылар диэн эссе инструмены илиилэригэр ыла дьоннор салҕааччылар диэн инники урукку сылларга үөрэммиттэр. Онно бу методика преподавания диэн уже бу салайааччылар, учууталлар. Саха сирин эдэр хоккеистара Улан-Удэҕэ ыытыллыбыт күрэхтэһиигэ үрдүк таһымнарын бигэргэттилэр. Ол курдук Полярные волки хамаанда Золотая нерпа турнир үрүҥ көмүс мэтээлин ылары ситистэ. Хамаанда састаабыгар 2017-18 сыл төрүөх оҕолор Дьокуускайтан уонна Мииринэйтэн кытыннылар. Оҕолор нэдиэлэҕэ алтата дьаныардаахтык дьарыктанан, чаҕылхай оонньуулары көрдөрдүлэр. Хоккейынан төрдүттэн сылдьар, түөрт сааһыттан, оттон биһиэхэ бу Улан-Удэ куоракка бастакы туох буолла? Выезд турнир диэн курдук күрэхтэһии Золотая нерпа 18 уһэттэ сыллаахтар күрэхтэһиилэргэ баран кэллибит бу. Те впечатление на первом выезде үчүгэй бай. Наһаа үчүгэй. Оҕон оҕон хайдах оонньуу сылдьарын көрөҥҥүн, ну, үчүгэй бай хайы. Уус Алдан улууһун Тулунатыгар эти-хааны тургутар былаһаакканы туталлар. Федеральнай барылынан Саха сиригэр маннык аҕыс эбийиэк баар буолуоҕа. Биир идэлээҕим Айаал Молокотин салгыыр. Саха сирэ ГТО-ну туттарыыга Арассыыйа эргиэннэриттэн туйгунунан бэлиэтэнэн эт-хаан култууратын итиэннэ маассабай спорду сайыннарыы барылынан өрөспүүбүлүкэҕэ барыта аҕыс дьоҕус спорт былаһаакката тутуллуо. Олортон биирдэстэрэ иккис Лөгөй нэһилиэгэр таҥыллан түмүктэнэн эрэр. Толуоналар спорка көхтөөхтөрүнэн, чөл олоҕу тутуһалларынан дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэллэр. Бу нэһилиэкпит үгүс ситиһиилэрдээх буолан араас таһымҥа ол курдук «Человек идущий» диэн российскай күрэххэ былырыын биһи дьоммут үһүс миэстэ буолбуттара. Былырыын Дальневосточнай федеральнай округка ыытыллыбыт ГТО күрэҕэр биһи уолбут Николай Хлопков бастыыр миэстэни бастакы миэстэни ситиспиттэрэ. Уонна былырыын улууска ыытыллар комплекснай спартакиадаҕа биһи нэһилиэкпит үһүс миэстэ буолбута. Кинилэр спорт эрэ тула буолбакка араас барылларга, күрэхтэргэ эмиэ түмсүүлээхтэр. Ол курдук быйылгы олохтоох көҕүлээһини өйүүр бырагыраамма күрэҕэр хайаһар баазатын саҥардан тутуу диэн барылы бары биир киһи курдук талан ыытыахтара. Тулунулар күн бүгүҥҥэ диэри күүстээх хайыһардьыттаахтар. Кыһыҥҥы Азия күрэхтэһиитигэр Икки оҕобут кыттыбыта, онтон саха иһэргэр бастакы кыһыл көмүс мэтээли эстэпиэтэҕэ Капырин Коля аҕалбыта. Онон бу көҕүлээһиҥҥэ биһи бу туруорсуубутун өйүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Биһи хайыһарбыт трассата бу республика кубога ыытылларыгар барытын бары өттүнэн толору эппиэттиэхтээх. Дьоҕус бүддьүөттээх нэһилиэктэр сайдалларыгар маннык бырагыраама күүс-көмө буоларын Тулуна олохтоохторо өйдүүллэр уонна эрэнэллэр. Кус быһый атахтаах хайыһардьыттарынан биллэр Тулуна бөһүөлэгэ өскөтүн олохтоох көҕүлэһини өйүүр бырагыраамаҕа кыайар түгэннэригэр бу мин кэннибэр турар хайыһар баазатыгар 200 көрөр киһилээх трибуна, хайыһары ырытар дьоннор олорор сирдэрин пуундара, таҥас уларытар сирдээх эбэтэр уонна уоттаах-күөстээх буолан хаҥардыллыы тупсуо турдаҕа. Айаан Мулукутин, Петр Гунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Кэлэр нэдиэлэттэн Дьокуускай куорат өрөспүүбүлүкэ болуоссатыгар Саҥа дьыллааҕы сүрүн харыйаны туруоруохтара. Ону таһынан Ленин бааматынньыгын өттүгэр оҕолорго аналлаах сыырылыыр сир уонна уоттаах-күөстээх инсталляция туруо. Өрөспүүбүлүкэ сүрүн болуоссатыгар харыйа уотун сандаардыы сыл аайы дойдуга бастакынан ахсынньы маҥнайгы күнүгэр буолар. Үгэс курдук бу кэмҥэ кыһын Саха сириттэн саҕаланар бэстибээл ыытыллар. Бүгүҥҥү күн сүрүн солуна итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.